Знам ако манува за Македонија, а ќе пакел мисла вирален конечник ја со детална информација, а калени лесе 2017-та, ки дискотека Спейс, кота топа ни, пакел мисла вирален на квапот ручек на гостета ли цела Македонија, по прекрасно там, ки дискотека Спейс, пакел мисла вирален, бут јако, бут певачија, бут рап групе, дикини дискотека.